Hindi po si Abogaduhan kan free online legal consultation program hapot mo simbag ko. Ang hapot po niyan manungod po sa pagsisigarilyo. Hali po ki Mr. Bryden Elizan kan Naga City Guide. Thank you very much Bryden for your question, very interesting question. Manungod po sa pagsisigarilyo. Uya po anapot. Bawal po tabi ang paninigarilyo sa sarong private vehicle. Simbag. Well, as a general rule, day po bawal ang pagsigarilyo sa sarong pribadong lugar. Kabali na po dyan ang private vehicle. But of course, but ko lang pong pagyurumdum mo ng gabos na ang paninigarilyo po baga day maray sa salud. Smoking is bad for your health. Bako lang po sa salud mo, kundi sa maging sa salud kang iba ng mga second-hand smokers. Taaran mo po baga na ang sigarilyo iguang nicotine, na iyan po nakakadanyar sa salud kang tao, asin kang iba na nakakasagap kang aso na hali po sa paggamit kang sigarilyo kang sarong tao. Ngunyan, grupi po mga local governments, haros gabos po, nagbabawal po kaya sa paagi nin local ordinance. Mala po nga di sa siyudad ni Naga, ikaw pong ordinance kayan, haloy na. Pigpadrinuan po ni Councilor Dr. Sani Ranyola kan panahon. Asin, ako man po, naging alkalde ng siyudad ni Naga, nagpaluwas man kita ng sarong executive order na lalo pong detalye ang pagbawal kang paninigarilyo sa mga public places. Pag sinabi ta pong public places, whether open or enclosed. Ang open, ito po mga plaza, mga eskwelahan, health facilities, government facilities, recreational, sports facilities, asin iba pa. Kabali po dyan ang mga sidewalk, o ano man na lugar na pagtitiripunan po kang mga tao. Pati po ang mga public conveyances, mga public utility vehicles, trimobile, jeep, bus, asin iba pa. Asin ang driver po na nagkukonsinti o nagtotolerate kan pagsigarilyo sa loob sa iyang lunadan, iyan po pig-penalize kan Republic Act 10930. Ano po? Lalo na kung siya po naninigarilyo. So pati po sa mga enclosed places, yan po mga bar, mga restaurants, asin iba pa mga public enclosed places, kung minsan may ilinta igwa ng mga kang airport, igwa pong smoking area, designated smoking area. So yan po ang talagang yun na yan ang pigbabawal sa public, open, and enclosed places. Ngunyan, pwede lang talaga sa pribado, aron po ka sa imong sasakyan, alagad, makanas man po giraray hilingon na naninigarilyo ka sa sasakyan habang nagdadrive, pero kayan, baka makabangga ka, naninigarilyo ka, madadanyaran man sa imong mga pasahero, lalo na po kung miyembro ka sa imong pamilya. Tapos kung ang sa imo pong private vehicle, sabihin tam pwede kang magsigarilyo dyan, kung ginigibo mo yan sa laog kang sarong compound kang hospital, health facility, o kaya sports or recreational facility, bawal lang po giraray, yaong ka sa laog kang private vehicle mo. Ninhuli po, bawal po sa inyo na parte kan mga health facilities and other government facilities na ini na manigarilyo. So, balik po kita naman sa kaputan, day po bawal sa private vehicle, alagad, day ta pigtotolerar yan. Kung pwede, kung masigarilyo ka, duman po sa itong day ka makakadanyar kang iba, as in day ka magiging day datang ehemplo pa, lalo-lalo na po sa mga kaakian. Ngunyan, yan po pagpabakal ng sigarilyo, day mangyari baga pigbabawal, sa general rule, pero di po pwedeng ipabakal yan sa mga minor de edad. Pero po kayan, langkawan po ang mga taxes kayan, mga sigarilyo, and mga inumon, mga arak, ano po, liquor products, as in, mga taxes po dyan, piga-apod na sin taxes, nalilikom dyan, na-generate, pibabalik po sa mga health facilities and hospitals around the country para po matustusan ang mga pangangiipo, kan mga nagiri lang, lalong-lalo na po itong mga may katikapuhan. So, yun po yan ang sa tuyang simbag sa imong kaputan Bryden. Salamat.
Ini po si Abogado Juan. Pag tama-tama, pagsala, sala.